deserve all the glory and honor. Idaton mi dito nga kanta kinyam, and we ask for your holy presence to be with us tonight. Kukwa mamindayaw kinatanog itag ay miti imami agdayaw tinagan mo. Kukwa mamindayaw kinatanog itag ay miti imami agdayaw tinagan mo. Natanog ka ken managabalin ka awan itikas ken ka awan itikas ken ka. Natanog ka ken managabalin ka awan itikas ken ka awan itikas ken ka. Kukwa mamindayaw kinatanog itag ay miti imami agdayaw tinagan mo. Kukwa mamindayaw kinatanog itag ay miti imami agdayaw tinagan mo. Natanog ka ken managabalin ka awan itikas ken ka awan itikas ken ka. Natanog ka ken managabalin ka awan itikas ken ka awan itikas ken ka awan itikas ken ka. Manakabalin nga ama, madaydayaw ka iti daytoy nga rabii. Natanok ka, kat awan itikasken ka. Isut gapo na apo Dios nga iti daytoy nga gundaway. Agragsak kami apo, iti daytoy nga panagdaydayaw meken ka. Kat apo sika kuma iti agturay, iti daytoy nga panagdayaw mi, panagdengeg mi kadag iti sasaom. Tapno apo Dios kang runaan nga sika iti madaydayaw. Kat apo bendisyon namin iti tunggal may sa kada kami, kas agdengeg kami. Ipaay mo apo iti sisagana nga rikna nga umawat iti panangisurom kada kami, babaan iti mensahe. Kana kastamot apo Dios iti sipapalubos nga panunot nga mangtungpal kadag ito'y apo Dios nga isurom kada kami. Bendisyon naman apo Dios iti adipon mo nga aramatem. Tapno iti kasta na lawag iti saom nga matarosan iti tunggal maysa kas usarem isuna. Kat apo kadagiti nga sasaom nga mangmangagan mi saan lang kumangag patingga iti panagdengeg no di kat apo aramiden mi ida kadagiti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Madaydayaw ka apo Dios iti dayti nga rabii kat ipaay mi amin apo iti kang runaan nga panagraem ken panagdayaw mi ken ka gapu ta amin dagitoy kat isu iti dinawat mi iti nagan na Jesus nga nangisalakan ken nang subot kada kami. Amen. Naragsakken na dayaw ti agonong iti sangwanan ti apo kaya tagyaman tayo nga naipayan iti gundaway kaya nagundawayan nga nakaumay kaya nalabit ure tinaduma-duma nga pagkararagan itata nga rabii tinaduma-duma nga churches kat agragrag sakdan nagiti nonong nga agdaydayaw kinkwana ken mangi perpresenta kani apo Dios kadagiti ragsak ken kasasapulan nga may kararagan. Ket greetings kadagiti adagundaway na nga mang araramat iti datoy ken makipagdengdengeg iti datoy nga palpalagip
iti nadumado mga churches, ken waray pa iti adayo nga lugar nga ayanda around the world. So greetings to all, everyone. Awisin kay man iti kararag ni David, may papan iti panagrangay, iti pagilian, iti Salmo chapter 85, ket dito'y tayo nga mabasa, iti kararag apagdawat, iti pagsayatan ti pagilian. Ken kada iti amin nga concern. Iti Ilocano version, da iti man ti panakay balikas na, panakay bagana. From verse 1, hanggang ti 7. O Apo, pinaraburam ti dagam, pinarangay mo manen ti Israel, dagiti tattaom, pinakawan mo ida. Pinunas mo't basbasol kan amin abidot da. Pinagbaa mo namin pinsan ti pongtut, ken unget mo kadakwada. Verse 4, O Diyos, aman nangisalakan kada kami, lipatem kadin tiguram ken talyawan na kami. Agnanayon kadi, akapongtot na kami. Dinto kadi agpatinggan ti unget mo. Papagsahan na kami kadi, da kami at taom, kat idaydayaw da ka. Iparang mo kadi, tidi agbalbaliw nga ayat mo, O Apo, tulungan na kami, tapno may salakan kami. Masarak tayo dito iti verse 1, iti ragsak iti agkararag. Nga kunanay ni David nga na-observe na, pinaraburan ni Apo Diyos ti daga, dagitoy da nga Israelitas nga agdaydayaw kinkwana. Kat nung naparuburan, narangay nga rod, mulmula, dagiti apit, dagiti agtrabaho, dagiti mabenefitan, iti bunga na iti daga ket nagragsakdan. Awan pagkurangan dan, saan nga famine, no di kat ada iti plenty, o no ado nga apit. Kat agragsak ti tao, normally, of course, kada tayo dito'y, agyaman tayo in spite iti, dito'y, pasatan iti pandemic. Kat siguro awan matngatan tinabisinan nga awan tikinan na. Adalat tati na i-provide nga ng taraon. Iti na materialan nga kasapulan tayo, igyaman tayo kini Apo Diyos. Kat daytoy nga puunan nga pagyegyamanan ni David, sapasap may raman ti ili, kan uray pa'y kada tayo titanga chimpo. Iti verse 2, inbaga na pa dagitoy, dagiti tattaom, pinakawan mo ida. Dagiti agkararag kan dumawat iti tulong ni Apo Diyos, kan uray pa'y iti anak ni Apo Diyos nga naparaburan, kaya iti taraon, ad-adaan dati ragsak, ad-adaan dati gundaway, nga kumamangkin ni Apo Diyos. Kat no may ti panagbidot kadakwada, dumawat at pamakawan, kat ni David na obserbar na napakawandan, nagragsak dang agdaydayaw kin ni Apo Diyos. Hallelujah. Sana yung kararagsak no kompleto kan adaan tayo iti kasapulan. Dagiti awanan iti kasapulan nga na materialan, nalabit iso sang sangwanda, pangpanunutan da, mapuyatan da, mabanugan da nga, pirbirok. Ngam no ipaay ti Apo dagita da. Dahil ito yung promise na kada tayo, ti wellness tayo, kaya't awanan tayo iti pagdanagan. Kaya't dahil iti basbasol da, kaya't napakawan da pa'y. Ngam madada ito yung sumaganad nga prayer ni David, nga kaunget ni Apo Diyos ida. Apay nga ta nga kaunget ni Apo Diyos ida. So, manotice tayo dito nga naparaburan da, kinaasyan ni Apo Diyos na material nga kasapulan, dagiti tattao kat nagragsak da, wanti may baga na nga sakit, napakawan pa iti basbasol da, ngam da ito'y iti masarak tayo nga sa maganad, nga nagkararagda iti panakapabilig manan, panakaparagta. Katikar kararagan da dito'y,
Dayjay bunga no kalpasan iti plenty iti na material nga kasapulan sa lunat. Saan lang nga gardin nga pagsapulan. Dagiti pa nakaaramat pa iti aming nga talunggading kas pagriyan tatanga tsimpo tayo kat aran na paraburan nga agbirok iti true professional exercise. Dagiti agisoro, dagiti mga opisina, dagiti leaders iti gobyerno, dagiti adaan iti laing nga agbiro kasi iti engineers, technical. So, kadagituidan nanamay. Ngamiti verse 5, verse 6, iti panagkuna na nga, riingon da kami kadi, talyawan na kami. Tati so papak iti panagsukir kani Apo Dios kadakwada idi. Kat umay iti ipiktuna. May siya nga ipiktuna iti panagsukir kani Apo Dios idi unana kat ataken iti kalaban. Pasansan iti gubat idi. Kat isuda nga anak ni Apo Dios dapat mangabak da nga kanayon. Yung no maatak da ito ida, maabak da. Da iti mulmula da. Dayjay mang-atak kadakwada, mang-ubur kadakwada, isuda pa'y mangala. Dahiti gamang da, dahiti aming nga sandikwada, samsamon alaon da diay ngay mang laban. So nga dahiti effect na, no, sa papak nati panagsukir idi. May nayon pa'y, o may iti bisino, no, defamin, maawanan da iti may sibog, may mula, pagmulaan kat hangam no. So, iti da ito'y ngay nga itsuraan da. Saan lang nga dita, umay pa iti disease, no saksakit. Kat da ito'y tigapuna nga di ma-observe ni David, nagkararag talyawan na kami kadi. Ikan na kami kadi mananti ragta. Taton na ragta iti tao, iti aramido na, saan nga sensinan to narikat ipakat na kabailan na no paada papanan na naragtang nga magmagna nakaradkad kat kasay mo tina espirituan. So daytoy iti in pray ni David, we pray also for revival. Tati punto ditoy kat panakariing uno panakaparagta iti pamati. Agkararag tayo mo't iti panakaparagta takasapulan tayong kanayon ti ragta. It English na, spiritual invigoration. We need spiritual invigoration always. Tapnuan natin maaramid tayo, maabak da, mangabak tayo, nabaligi da, nasayaat da, the performance-wise, kat kasasayatan. That's the effect. Spiritual invigoration. Uno, naragtangan na espirituan. Uno, kabibiyag iti may sa nga anak ni Apo Dios. Ti bendisyon ti Apo ket nabalansan ngayon nakararag ni John malaglagip tayo ti John chapter 3 John verse 2 niya nga ti kararag ni John ngayon ket sapay kuma sika nga Teopilo de kararagan na ket nasayaat kuma ti aming aramid mo kas nasayaat iti na espirituan nga kabibiyag mo nasayaat mo't kuma iti pamagim. So, di bagina, di espiritu na, kan performances na, nasaya, dati kakabisat iti blessing, iti naragta, kan epekto ti ragta, iti panag-serve ka ni Apo Diyos, kasjay mo't iti na materialan, kas makita tayo dito eh. Sino nga dati makasapol dito eh? Makikita tayo ni David nga, ura isuna, leader, ari, pastor pay, kat gardiniro pa itauray pa dati dagdaga ngay kat ibagbaga na nga pinarangay ni Apo Diyos si pagsapulan da. So, God's people need revival. Christians are the ones who need revival. Da tayo makaikararag tayo makakita ti kasapulan kat ikararag tayo kini Apo Diyos ti ragta nakaradkad ko mga kanayon. Dagitisan pa nga namati, handa nga ammo ti agkararag ti revival. Ti kararag kadakwada kat mabiyag da pa'y kuma. Ngam dito kat umay ti inspiration. Takunan na ito makita tayo ti verse 6 nga,
Revive us again that your people will rejoice in you. Riingan da kami, pabilgan da kami, tapno agragsak kami kadi katataom. Of course, ti agsak-sakit kat awan iti ragsak. Now, dati ti masarak tayo pa'y nagiti tao ti Apo, umay ti umnong nga espiritu ti pangdadayaw pa ni Apo Diyos. Apay, dagitoy nga tao ti Apo iti timpong nga kunukunan ni David ti revival kadakwada. May sa site na dito Exodus chapter 14 nga dagiti tattao ni Apo Dios nga kinadwaan ni Moses, kinadwaan na Aaron, kinadwaan na Miriam nga lumasat iti rigat kuma. Bayat iti pannagnada kas anak ni Apo Dios naririda managkumplenda. Iti Exodus 14:11 tiriri dangay kan ni Moses, kan ni leader dangay kat. Apay, awan aya iti pag ikalian iti Egypt. Tapno ipanda kami dito yung alat angay, banbantay, tapno matay kami nga, maikali kami dito eh. San aya nga nasyasayaat nga nagyan kami di Egypt, taada pa iti makan ijay, nga Moses, apay ngayon dalanda kami nga umay dito eh. Similarly, ada dangay iti Christians in our day, nga managriri, manag-complain. Unfortunately, ag-complain da ka dagiti leaders, dagiti papastor, dagiti leaders nga da duma. Very, ada di ugali nga nariri, complaining. Dati iti ugali ti tao ti nga ni David, numan pa'y naparangay dati na materialan nga dinamtang na ti chimpo nga, ti spiritual life da, ti attitude da, may pakpakita ti bilog nga na spiritual. So nga kararang ni David, riingan da kami kaditap no, maadaan kami mananti, ragta. Revive us again that we be invigorated. Wow, dito iti kararag tayo kakabsat nga amin tayo kung mga namatingay kat umay dati ragta. And then, dito tatao ni Apo doon siya, generally datayo nga tatao ti Apo, kararag tayo, naragtatay ko mamamin. Spiritually, trabaho tayo, physically. Sino nga dito makasapol? Uray pa'y dagiti adipon ni Apo Diyos. Malagip tayo yung oray ni Jesus nga mismo ngay kat inatak ti demonyo. Kat gapo iti vigor kanya na, nga ragta kanya na, binili na nga, saan mo nga solusyogan ti Diyos mo, pinmanaw ti demonyo. Salang ngay suna, uray pa'y ni Paul ngay kat kuna na nga namin talo nga nagkaralag taada kanutin mula ti Diablo ni Satanas nga problema ti bagina. Sinong bata ni Apo, Diyos matlangkat kuna na nga, well, orin wada datang sa sagumanit king ka, ada datang problema ti bagim, but iti parabor ko o mananay king ka. My grace is sufficient for you. Iso nga, in my detay, manakaitin na titunong my grace is sufficient. Mananay ti grasya kadagijeda nga siraragta nga uray nakapo iti bagbagida ti adaduma napigsati panunot ngam ti bagi nakapoy ngam ni Apo Dios dayay ket salsalabhay na lata. So kakabsat amin tayo day prayer tayo ngay nga kas ministers ni Apo Dios. Saan lang nga nag-aral amin ti agmin-minister tayo. Ngam no lead ka nga agmin-minister, number one nga target ti Diablo. Datayo nga mangidaldalan. Ni David kat leader mat. Ni Jesus Christ leader, ni San Pablo leader, ni David leader nga mangkikita ito ikita. Amo tayo nga natinag. Amo tayo nabakan ni David. Ngam gaputi ragtakin ko na nga panagkararag ti revival. Kuna na nga, Apo Diyosan mo kadi nga papanawan uno ikatan ti Espiritu Santom kanyak ka. Kat Apo, isublim ka dito, panakaisalakan kanyak, tapno, agragsak manen. Wan, ti anak ni Apo Diyos, nga agsubsubli, iti ararami, iti lubuang, kat umay ti panagkapoy, umay ti panagsadot. May parang-arang dito, kakabisat ka, dagiti pagdaydayawan, iti naduma-duma nga churches. Kat, of course, ti Diablo,
agtatrabaho ngem agyaman tayo. We pray for the people of God and we pray also for the ministers of God nga naduma-duma nga area nga saad iti ministers pa pastor, dagiti teachers, dagiti Sunday school teachers, teachers tayo kot adati leaders tayo, NMI leaders, youth leaders, women's leadership, dagiti mga idadaulo. Kaya't no isurat yung maabakan nga handang kararag. Sumurot. Dahiti pasorot. Sino pa yung makasapol? Okay. Dahiti young people, kasapulan da. Dahiti ni David, rather ni Isaiah, kunana dito'y chapter 40, uray pa ni Solomon. Dagiti young people, ket mabanugan damat, mapakso yan dapay, kumapoy da. Ket matnag dapay, even youths grow tired and weary, and young people stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. May bagbaga na nga, dahil tutubo nga napnuan, iti gagar, iti ragta, iti alibtak, ket urano, napigisada nga tumaray nga maitib kul damot lang. So nga young people na dadagijay da nga naragtangag kanta, mangidadaulog, yaman tayo sudat leaders tayo. Ngam there may be times nga handa nga makapagkararag, tanabanudat ay ayam. Handa nga masiputan ti aramid, matnagda ti aramid. Iso nga aduti, parikot ka nagitoy kat young people, enjoy your life, kunana nga naglagipem nga sangum, tonto ti judgment, ket gungunaan da ka ti kapipintasan nga naramid mo. Ngam dahi timot nga mga ramid, iti na ipagani Apolos nga pagdagsakan nga pagayatan na, kuna na ket dahito sangundan to iti judgment. So nga young people, laglagipem ta, iti timpo nga kinaagtutubom, while you are young people, nalawlawag pa nagdengeg, nalawlawag nga ibanag, aramidin dagijay da nga bagbaga ni Jesus Christ, rather than intuntuno lumaklakay bumakbakot, ket medyo aduday pagkapuena. So nga kasasayaatan, revival among young people, kararagtap no, adapay ko matiragta, nabaligi ko mataramid at panagaral ko, panagtrabaho. Sinupay, lastly, dagiti believers who are fruitless. Dagiti namati, mangkunkuna nga anak ni Apo Diyos nga awanan dati bunga, duwa nga bunga. Iti bagbagan na santuan nga sa uni Apo Diyos, kada tayo, no mamati tayo nga rumrumar da ayat, anos, dagijay kinapakumbaba, dagijay malagip tayo di Galatians chapter 5, 22 to 23. Love, joy, peace, long-suffering. Talaga nga, tibunga ti Espiritu Santo kat idurunda nga rumrumar dagijay da. Kat no may dagijay na attractive, ada tiragtana, may kasigunda nga bunga nga daw-dawatan ni Apo Diyos. Kada tayo. Kat kuna nang ni Jesus Christ nga, dagiti namati kanyak, aramidin dati, nararamid ko nga nagsusurak, nangguy-guyo-guyak, kadagiti managbasol nga, agbabaw dati basol da. Ken, nangipatpatay iti ima na, kadagiti masakit nga na fisikalan, kat napaimbag da. Kat dahito da nga naramid ni Jesus Christ, gaputan nagpatinggati pa nagministro ti daga, inpaiman na kaditi aming nga namati. So kakabsat, nuwarami din tayo, kaputa, at dada di bunga ti Espiritu Santo nga gagar, regta, laing may patpalagip, dagiti gifting tayo nga intud na katusaran tayo, at dada iti maguyugoy, nga umay ka ni Apo Jesus kat mamati da. So nga kunana ni Jesus matlang in surat ni John, in John chapter 15, iti verse 16, sandak nga pinili no dikat dinutukan kayo, nga agbunga kayo, kat di bunga yu agtalin na edda.
Kahit na nga saon, di maguyugoy tayo, di ma-influensyahan tayo, di ginagara tayo, nga dati awit tayo, nga may salakan da kumakat inakararagan tayo, inlawlawag tayo, ti kastati may salakan. Apan tayo ginuyugoy kat tayo ti sumadsadot nga masapol ti revival kat apan tayo inakararagan kat in-encourage kat inmayda ka ni Apo Diyos manen. Nyaman nga pamuspusan nga kabailan tayo kat dagitoy da kakabsat iti bunga. Ngam no awan ti na-influensyaan, awan ti makita, fruitless. Kaya taanga di iti pagayatan ni Apo Diyos. Tadatayong anak ni Apo Diyos, inbaga namat nga, ang kayo pagbalin niyo dagitihan pa nga namati nga sumurot kanyak kat kalpasan na, mabunyagan da. Kaya't natural na mabunyagan da, maitipon da kadagiti grupo tinamati nga agragragsak nga daragta ng agdayaw, agserbi, mga ramit iti na aktibidades nga mang padayaw kanya Apo Diyos. Kat no awan ti maraaramid kadagitada kat namati. Makunan na nga namati. Fruitless. Agkararag ka. Imagine I was recollecting. Dati bili ni Apo Yesu Cristo nga mapan kayo ti aming nga lugar kat pagbanin niyo ti maamuan nyo. Iti Mark chapter 16, iti verses 15 to 16. Ang kayo ti amin nga ayan ti tattao pagbalin niyo nga pasurot ko kat sa sino man nga mamati kat mabunyagan may salakan da. Sa sino man nga dinumngagtin bagayo kat handang nga namati naukomdan. So nga, sino nga dito mapan? Tayo tinamati. Katayo nga namati. Nagkararag ito yung dumbo nga anak ni Apo Diyos. Manuda nga tati na influensya ak. Manuda nga tati sinmurot ka ni Apo Diyos panang usar ni Apo Diyos kanak ti panang itulok ko nga usaranda. Manuda ti naidalan. Manuda mo ti naidalan nga nabagbagaan kat nasusuwan na kat adamo ti indalan da. Dayay ti kararag tayo kakabsat. Baka dadag iti membro iti pamilya tayo kakabsat, anak, asawa, ama, ina. Nga kankanahan nga kalang-langan ti tinamateryalan ta ada. Na progresyo tinamateryalan kas pagarigan. Nga spiritually, no umay ni Jesus Christ, baka dati pa nagsisina. Naisiguradom ka di. Sikang anak niya Apo Diyos. Naibingay mo, nailawlawag mo, panakaisalakan. Dahil ito kakabsat, iti awit ni David, nga dahil iti tao na ma-revive ko ma. Dahil iti ministro nga aramatin ni Apo Diyos, umay ko mati, regtang revival ta, amin nga aramid kat narangay, nabunga, umay ti punak. Dagiti agtutubo, mas narigtada ko ma. Kapo, tanay paayan da, ti kababaulan, nga mangibanag, iti in bilin ni Apo Jesus, nga aramidon, nga iso ti punak ti panagbiag, ti purpose of life. Ti purpose ti life, kat we are destined to worship God, and we, naayaban tayo nga mangdayaw kanya, na kan agragsak agdaydayaw, may pakita ti regta. Dadagiti nairuam. Nga di dayaw kat kaslahang nga makapagdayaw no hang aglaglag to kun agpalpalakpak ken agsalsala. Adamat dagiya da nga mapnek nga basta nan peken dayan inbulsadan takay dayan mayat. Well, kakabsat whatever man bunga ti regta. So kakabsat makipag-pray tayo kini David. Ito ti prayer na. I pray also nga agtultuloy ko ma while I was contemplating and meditating iti detoy ta namin ano nga makikita ket apay nga ta nga nabaknang dangaruden man karakararag pay lang napakawan basol dangaruden nagkarakararag pay lang gayam kalpasan na dayay hanga deti end na handa nga natayon nga dagos idi kalpasan nga binmaknang da napakawan basol na. Hana natay nga dagos na panalangit. Nabiyag da pay lang kat adda ti gundaway nga atakon ti diablo uno kumapoy da ket di papararamid ni Apo Dios handa maramid. So prayer for revival. Agyaman tayo anak ni Apo Dios. Na dumadumang nga lugar da tayo ti binendisyonan na nga mangbuybuya ti pintas na't panagserbi.
Umay tayo agtuloy iti panagkararag. Umay tayo agtuloy nga may kamang iti tataw na, iti young people, aming araramato na ti ministry. Ay, nadumo-do mga leadership, frontline, higher or lower, basta iti trabaho na he is ministering or she is ministering itakat haang ko mga mapukaw datay purpose na nga ni Apo Diyos nga nang ipusto jay kat maipababuhay, may pangpangag. So, dahito iti focus tayo, iti prayer, revival among us, and for the salvation, dagit jay da nga inpatalak ti Ama, ti Apo, iti ima tayo. Sakbayin nga umay tayo man, iti panag-ngikamang, dahito kararagan tayo. Sinudumog tayo nga magkipagkita man ni David itretoy. Agyaman tayo, iti progreso kan anay nga kasapulan tayo, bunga ti daga, bunga ti exercise iti kabalan, whether business, private entrepreneurship, panangusar ti profession, talong gading, kat agidan ko mati spiritual prosperity tayo. Diyos may nga man nakabalin amin, madaydayaw ka. O ga, kasano ka nga nabiyag, kasano ka nga apo nga tinanga, dati mo na nga leaders may iti pamati, iti una na aging ka nakadagitoy, si bibiyag amang taltalyaw kada kami. Katagyaman kami, ti pagsapulan, ti tunggal maysa, hang kami nga nakurangan, hang kami nga nagkurang, ti bunga ti daga, bunga apo ti talento, bunga ti adal, bunga apo Diyos iti panagkakadwami, nga tunggal maysa masostinaran ti na materialan nga kasapulan apo Diyos. Thank you, Heavenly Father, because we are here because of your blessing. Urepay ti basbaso lapo pinakawan mo, nga maapo, riingan da kami kadingal tultuloy nga si bibilag. Tamno ti importante nga mission mo ti rebaw ti daga apo Diyos, nga nakam kan bilin mo kada kami apo Diyos. We will enjoy as you have enjoyed. And we will see more souls, Apo Diyos, nga may siduking ka nang nangruna iti kapamilyami, aging gana Apo ti Samaryami, day naglawlaw kada kami, kan ayan na Apo ti, ayan ti amami kan nang amamu kada kami, kan mabalin mi nga pangibingayan nga sila tak Apo Diyos. Thank you, Heavenly Father, madaydayaw ka. We submit to you our bodies, and as a church, Apo Diyos, tamay itong palmi, Apo, iti purpose mo, iti iglesia, nga manayunan kan agbaling nga pasurot mo, ti amin, nga fields of influences, iti tunggal iglesia, nga binangon manipod kada kami, Apo Diyos. Salamat, tinagan ni Jesus. Amen. Heavenly Father, we praise you this evening, and we thank you for this time that you have reminded us. Katapo, iti nga kanito, we are here standing in the gap for our churches. And Father, we pray for spiritual revival and invigoration among us, your children, and all the believers in your churches. Katapo, riingan da kami iti panagkarkararag mi, kastamot Apo iti panagbasbasa mi, tapno agtuloy nga agpasnek kami, nga agbasa kan agkararag kan agdayaw ken ka iti panagbiag mi. Apo at ti kami nga si papakumbaba nga dumawdawat iti tulong iti Espiritu Santom nga mangriing iti tunggal maysa kada kami. Tapno Apo saan mi nga turturugan dagiti na espirituan nga panagbiag mi, nga no kasano iti kinasaet mi nga agaramid kadagiti trabaho mi dito'y lubong, kastamot ko maapo Dios iti saet mi nga agserbiken ka, saet mi Apo Dios nga mga ramid kadagiti banda nga pakaydaydayawam. Iso nga iso iti kararag mi nga riingan da kami kadagitoy Apo nga panagaramid kadagiti idaydayawan itinagan mo. Kat amin Apo kadagiti iglesia saan lang iti dayto iglesia mi iti Pico. Iso iti kararag mi nga sika iti agturay tapno iti kasta umay iti kinapakumbaba iti tunggal maysa nga anak mo kat bigbigan mi iti ada nga kinapateg iti panangituray mo iti biag mi. Kastamot Apo kadagiti iglesia mi. Kat sika nga Apo Dios ti
Ana nga mangipaay iti nailangitan nga laing iti tunggal anak mo, tunggal leaders mo, tunggal pastors and ministers dagiti iglesia tapno iti kasta o Dios ket iti planom iti iglesia ket maibanag da kas idalan da kami kas isuro da kami nga mga ramid kadagitoy ket sapela kadi Apo Dios ta si papalubos tirik na iti tunggal maysa iti panangisurom panangtubngar mo panangidalan mo iti panagaramid kadagiti trabaho nga pakaayaywam isu nga iti daytoy nga rabii agyaman kami Apo Dios iti kinaimbag mo ken kang runaan Apo Dios iti panangipaay mo kadagitoy nga palagip kada kami tapno niyaman Apo dagiti banag nga nagliwayan mi umay kami ken ka nga mangikamang iti biag mi tapno linisan da kami kasyan da kami Apo Dios ket adda Apo nga iti pagayatam ket isu iti aramiden mi pakawanen da kami Apo Dios kadagiti banbanag nga nagliwayan mi, nagbasulan mi ken ka, iso nga Apo, at nga umay kami, nga dumawat, iti dayta nga pananglinis mo kada kami, tapno anayon da kami, Apo nga anak mo, kadagiti amin, Apo nga iglesia. Katagyaman kami, Apo Dios, oray pay, iti iglesia nga nakaipasutan mi, iti denominasyon nga nakaipasutan mi, Apo, dawaton mi, iti panang bendisyon mo kadagiti leaders mi from the general superintendents down to the local pastors Apo sa pelakadita iti pagayatam ket isu iti aramiden mi amin Apo nga dagitoy nga leaders ipaayam ida iti nailangitan nga laing tapno kadagiti panangidaulo da kadagiti iglesia mi ket pudno nga dagiti pagayatam isu nga Apo Dios dawdawaton mi dayta nga panangi dalan mo iti tunggal leaders mi Apo Dios ken uray pay Apo da kami nga namati ket madaydayaw ka Apo Dios ken agyaman kami kadagiti makitkita mi nga panagtrabahom kadagiti iglesia mi ket sapala kadi Apo Dios tagtultuloy daytoy nga panangparangay mo kadagiti bibiyag mi kastamot Apo kadagiti iglesia mi ket sika iti mapadayawan kadagiti amin Apo nga aramidem ket amin dagitoy agyaman kami. Ket dagitoy Apo Dios, dagiti intalek ken dinawat mi, itinagan iti Ama, iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Amaming nasantuan, tatangagundaway, umay kami iti sangwanam. Kat Lord, we are praying for every family. Kasi iti panagkararag, kan iti tarigagay ni David, iti tarigagay mi iti tumunggal pamilya, o Apo Dios, kat you would bring restoration, O God, among families. Gaputa na mamati kami nga sikalang iti mangipaay iti pudpudno nga forgiveness katulungan mo iti tumunggal membro iti pamilya Apo Dios no adaman dagitihan nga nakikinawatan that you would bestow upon us the spirit of forgiveness, Father God, among our family members. Kat mamati kami matlang, O Dios, nga sika iti pudpudno nga mangipaay iti kapya iti nagtingaan iti agkapapamilya uray pa iti ayat gapuna ta sika iti muna nga nang ipakita iti unconditional nga panagayat. Dawatan mi Apo Dios nga sika kadi iti mangipaay iti nananay ken pudpudno nga panagayat ken kapya iti uneg iti pampamilya. Ket mamati kami matlang o Apo Dios ngano sika iti daydayawon dagiti pamilya mi ket sika iti mangipaay iti favor ken bendisyon o Apo Dios. Ikamang mi iti tumunggal pamilya nga marigrigatan o Apo Dios iti inaldaw-aldaw nga kasapulan da. Mamati kami Apo Dios nga sika iti mangipaay iti kasapulan dagiti tumunggal pamilya hanlang nga iti na materyalan nga banbanag no dikat dagiti pamilya nga adda ti masaksakit. We ask and pray, Father God, for your healing touch upon our family members, Lord God. Nang nangruna o Apo Dios iti panagmaymaysa iti tumunggal pamilya titarigagay mi, O Dios, agmay sa dagiti pamilya nga mangipadayaw itinagan mo. Manipod ka dagiti ama, dagiti ina, kan dagiti anak. O Dios, sikakadi iti tumulong kada kami, nga naganak, nga umuno na nga mangipakita. Kadagiti anak mi, iti unconditional nga panagayat ni Hesus Kristo. Ket isu kadi iti marikna, kan maipakita mi, iti tumunggal ka membroan mi.
Lord, we continually offer to you each family that is represented and the families in our church. Sika kadi, O Dios, iti agturay kadagitoy nga pampamilyami. Kukwam amin nga gloria, dayaw, kanda iti kararag mi itinagan Jesus. Amen. Tuloy mi apo nga ikamang iti daytoy nga ilimi nga Pilipinas, si kaapo Dios iti nang panpanunot ken nang buangay ken adat nakin papintas nga planom para iti tumunggal umili iti daytoy nga Pilipinas. Katiyawat mi apo iti gobyerno mi iti panangidadaulo ni Presidente nga Duterte kadagiti adati legislation iti Kongreso ken kastamot apo dagiti huwes nga mangibanbanag apo dagiti da ken dagiti naduma-duma apo nga departamento iti daytoy nga ilimi. Ikamang mimet lang apo dagiti task force na nangruna iti IATF itatta kadagiti desisyon nga aramiden da iti panang-address apo iti daytoy agraraira nga virus. Kat mamati kami apo nga sika iti mangipaay iti napintas nga salunat kadakwada dagiti mangidadaulo apo uray dagiti LGUs nga isu apo tinadutukan nga mangkitkita ken mangidadaulo apo kadagiti da nga lokal nga komunidad nga talok mo iti ilimi nga Pilipinas. Ikamang migarod apo dagiti da nga inayabam nga mangidaulo iti daytoy nga panawon ama kadagiti lokal nga desisyon babaan iti panakita trabaho damot lang iti komunidad. Idawat mi apo iti daytoy nga kararag mi nga damot lang apo ti revival nga mapasamak kadakwada. Dagiti apo nga panagbalbaliw nga naikarkararag iti nabaybayag. Pinatugaw mo dagiti namati, ada dagiti babaon mo apo nga agserbimot lang nga namati. Kati kararag mi daida nga ramatom apo. Iti daytoy nga impluwensya nga maipaay da, iti presensyada, iti kararag da. Kan kastamot apo iti reforma nga inpaay mo nga pamayan nga makaimpluwensyada. Iti sistema kan kastamot dagiti tattao around them. Aramatom ti testimonyo da apo nga mangesidag kadagiti adayukin ka nga agtatrabaho iti daytoy nga public service. Kadagiti uniform personnel kan kastamot apo tinaduma-duma nga sangay iti daytoy nga gobyerno ket ikamang mi apo itatta. Kastamot apo nga ikamang mi iti daytoy nga locality mi itatta iti daytoy nga panang-address da kadagiti apektado iti daytoy nga COVID-19. Uray apo dagiti kakabsat mi nga apektado itatta ikamang mi iti pamilyada iti resources da. Dawaton mi apo iti nawadwad nga asim ken parabor mo iti panang tarabay mo kadakwada panang ipaay mo apo iti nasayaat nga panunot ken kastamot nga umimbag da apo iti daytoy nga paspasamak kadakwada. Uray iti daddo mga kakadwami nga dati rikliknaan na nga sakit apo malaglagip mi daida dagiti senior citizen ken dagiti ubing apo nga haan nga makamumay iti gungundaway iti panagurnong dagiti namati bindisunam uray apo iti online services no buybuyaan da ken nag-subscribe da kadagitoy aramatom ti panakitungtong mo ikamang mi daida itatta nga rabii dagitoy da apo nga kakabsat mi nga nakikita mga rugiti ubing nga nati kalakayan ken kabakatan. Kat patsun mi apo nga sikamat lang iti mangipakita iti lawag kadakwada panang tarabay kadakwada apo iti amin nga desisyon nga aramiden natin naldaw-aldaw. Agyaman kami apo tada dagitin talok mo nga naluklukatan nga outreaches kadagiti na mararamat apo nga appointed kadagitoy na pabilagam pay da ida kan isublimot lang iti nasayat apo nga salunat kadakwada kan kastamot iti daytoy nga pakararamatan da kat nawadwad ti impluwensya iti panakaibingay iti gospel kan kastamot apo iti panang disipulo da kadagiti namati. Salamat ama kadagitoy da nga tattao nga mamimpluwensya kan na mararamat apo matlaang object of your love. Kat ikararag mi agtultuloy iti daytoy nga inkararag met lang ni David akas nangagan met at nga rabii. Iti daytoy nga panangkita mi ti kinaimbag mo iti panagbiag ti tumunggal maysa. Kat Lord idawat mi iti tumunggal miyembro iti daytoy nga gimong kon kastamot dagiti kakadwami nga namati tinaduma-duma nga grupo kon simbaan. Iti daytoy nga tiyempo apo iti panangbangon mo kon kastamot ama iti panangpabilag mo iti panagkarkararag panagbalbalaet ama ken panangaramat mo nga agtestimonyo ken mangibingay iti kinaimbag mo ken iti ayat mo iti dadduma.
Lukatam apo dagiti oportunidad nga kaya daw-dawaten kan iti impluwensya apo nga ramatem tapno iti istoryami ket istoryam ama. Ket isu ti kararagmi nga daytoy maibingay iti panakaisalakan met akas naawatan mi iti daytoy nga parabor mo nga inpaay mo kada kami. Ket kararagmi oray ti tumunggal maysa apo nga kadwami nga namati iti daytoy nga gimong ken kadagiti dadto mga kakadwa apo iti kinagaget ama nga mangibanag kadagitoy da nga nangayabam ti tumunggal maysa akas agserbi iti naduma-duma nga gifting ken kapabalidad akas intalek mo ti tumunggal maysa. Iti kararag mi apo iti dito nga kinabunga mi apo iti pakitaan ti bunga ti Espiritu Santo ken kastamat iti daduma pay apo nga sumurot king kakat agtalin na edda isu apo ti dawat ken kararag mi nga agbalin kami met lang nga ehemplo kadagitoy da. Kararag mi apo kadagitoy da nga programa iti dito nga denominasyon nga ayan mi ken kastamat iti gobyerno mi apo iti dito nga ayayaten mi nga ili mi nga Pilipinas ken ti lokalidad mi iti Benguet ken iti La Trinidad ken naduma-duma pa nga lugar. Ikamang mi iti naduma-duma nga ahensya nga agtatrabaho itata nga mga address iti dito nga current nga sitwasyon mi. Ken kastamat ti naduma-duma nga issue nga sangsangwan ti tumunggal maysa nga iket kararag mi dagiti nayabam nga kakabsat mi nga makibalaet met apo ken aramatom nga pinakaimam, pinakaulom apo ken pinaka-representative mo kadagiti nga sektor iti komunidad mi, iti ekonomiya, iti edukasyon, iti kultura, iti siyensya kan teknolohiya, ken kastamat apo dagiti pampamilya, iti komunidad, iti gobyerno, ken kastamat ama nang nangruna iti simbaan. Ikararag mi nga sika apo Dios iti mangsinggalot iti tumunggal maysa iti ayat mo ket makita mi apo nga maibanag mi iti pagayatam iti biag ti tumunggal maysa ken pagayatam kadagiti parti iti bagim apo nga inawagam nga agserbi iti daytoy nga lubong. Salamat apo iti daytoy nga gundaway ken dagiti dumapay ama nga concerns ken dawdawat mi dagiti pampamilya dagiti request apo dagiti kakabsat ket yang klami ken yasideg making ka. Patsun mi apo Jesus nga sika nga ket you are the same yesterday, today and tomorrow and the same things nga nararamid mo iti aramid met lang itata kas maiturong iti matmatami king kaapo ken nagbiag kami nga nasantuan ken nakay-ayo ti sangwanam tapno apo no dumteng iti tiempo ket ammo mi ama nga iti turong iti panagbiag mi ket king ka. Daytoy iti dawat ken kararag mi akas pabilagem ti pamati ti tumunggal maysa ura iti daytoy nga tiempo ket ikkanda kami apo ti managyaman nga puso iti daytoy nga gundaway nga nabiyag kami iti daytoy nga tiempo tada apo iti napintas nga planom kon purpose mo no ape apo nga adda kami iti daytoy nga tiempo. Salamat ket daytoy garud iti dawat pagyamanan mi ken kararag mi itinagan mo Jesus nga manubot ken manangisalakan mi. Amen. And now, all glory to Him who alone is God, who saves us through Jesus Christ our Lord. Yes, splendor and majesty, all power and authority are His from the beginning. His they are, and His they evermore shall be. And He is able to keep you from sleeping and falling away, and to bring you sinless and perfect into His glorious presence with mighty shouts of everlasting joy. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Naimbag nga rabbi ti amin kakabsat.